Ninvuɣ suma ban be tinduya ni Ghana tiŋgbani ŋɔ ni ka bɛ suhu yu Dagbani sinii, di lahibali suŋ m-bɔŋɔ. A nyɛla ninvuɣ so ŋun suhu yu Dagbani sinii kura bee zaɣ pala, tɔ luɣ shɛli a ni ni tooi lihi li ka muɣisigu shɛli kani ka di lahi nyɛ a sama zaŋ ti a saha shɛli kam zaa sa, dini n-nyɛ Dagbanli sinima. Dagbanli sinima nim tiri a lahibali ni sinii kura nti pahi sinii pala zaa sa bɛ laɣim li bɛ fukumsi puuni ka a yi kuli bɔri li di yɛn bela a sama zaŋ ti a. N zaŋ ninvuɣ shɛba ban nyɛ producer nima zaŋ ti Dagbani sinii nima i lahibali suŋ m-bɔŋɔ. A yi malila Dagbani sinii kurili bee zaɣ palli ka bɔri ni dunia zaa sa lihi li ka a di anfaani dini n-nyɛ ka a nya laɣifu, zomyom nti pahi Dagbanli sinima nima. A din nyɛla a chaŋ www.dagbanicinema.com ni maa ka a yɛn lihi sinii balibu kam zaasa a suhu ni bɔra. Pɔi ka a mi lihili ŋɔ, a yi be Ghana tiŋgbani ŋɔ ni, a ni yo Ghana siidi pishi, a mi be tinduli, Ghana siidi pihinahi ka a yɛn yo ka lihi bahi sinii ŋɔ a ni bɔri li shɛm. A ni yɛn doli sochibi shɛli n-tooi yo laɣifu ka lihili m-bɔŋɔ, Dini n-nyɛ mobile money account zuɣu, a banki di account zuɣu bee Visa card. A mi yi kuli bɔra ni baa hɔhɔ ka a dii gbaagi a bini lu, downloadim Google App Store Dagbanli Cinema application ŋɔ ka di anfaani. Ban mi nyɛ producer nima ka bɔri ni bɛ kɔhi bɛ Dagbanli sinii kura ni zaɣa pala lala Dagbanli Cinema ŋɔ zuɣu, bolimiya namba ŋɔ 0265 38 46 53. Dagbanli Cinema, luɣ'shɛli a ni yɛn lihi a Dagbanli sinii kura ni zaɣa pala zaasa ka di anfaani.